بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل العارفين سراجا منيرا، أرشدوا عباد الله صراطا مستقيما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سرا وجهرا، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الهادي منهاجا سويا، وعلى آله وصحبه وذريته ومن سلك مسلكا قويما. أما بعد. Yang kita hormati, kita muliakan para habaib dan para ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji syukur senantiasa kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan taufik dan hidayahnya kita pada malam ini kembali dikumpulkan oleh Allah di majlis yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam kita haturkan ke hadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan para pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة الثانية والثمانون بعد المئة من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه وأسراره. Hikmah yang ke-182 dari Al-Hikamil Athaiyah. Berkata Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah, nafa'ana bi ulumih. تسبق أنوار الحكماء أقوالهم، وحيثما صار التنوير وصل التعبير. Yang artinya mendahului cahaya-cahaya dari para ahli hikmah atau ahli ma'rifah oleh akan perkataan mereka, mendahului cahaya-cahaya para ahli hikmah itu akan perkataan mereka. Dan sekira-kira sampailah itu menerangi, dan sekira-kira jadilah itu menerangi, maka sampailah ibarat-ibarat mereka. Itulah terjemahnya hikmah yang ke-182 ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah, hikmah ini merupakan pengkhususan dari hikmah sebelumnya. Dalam hikmah 181 disebutkan bahwa manusia itu terbagi kepada dua kelompok. Satu kelompok adalah manusia yang beribadah kepada Allah, lalu dia menganggap dirinya telah berbuat baik kepada Allah. Nah, ini disebut sebagai kelompok orang-orang yang terdinding hatinya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian kelompok yang kedua adalah orang-orang yang beribadah kepada Allah dan dia menganggap itu merupakan kebaikan Allah terhadap dirinya. Nah, inilah kelompok yang disebut ahlul fathi wal ma'rifah, orang-orang yang terbuka dindingnya dan kenal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pengertian di situ bahwa orang yang beribadah ada yang merasa bahwa dirinya telah berbuat baik kepada Allah, ini kelompok yang salah. Yang benar adalah kelompok orang yang beribadah dan menganggap bahwa itu merupakan kebaikan Allah kepada dirinya. Nah, kemudian di dalam hikmah ini dikhususkan oleh Imam Ahmad Ibnu Athaillah tentang ulama. Nah, ulama itu ada yang mengajarkan ilmunya. Ada ulama yang memberikan nasihat kepada umat. Lalu dia menganggap itu merupakan kebaikannya terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama yang mengajarkan ilmunya, ulama yang telah mendidik manusia, mereka beranggapan itu merupakan bakti mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kelompok ulama-ulama yang terhijab daripada Allah. Kelompok ulama yang terdinding daripada Allah. Nah, ulama yang seperti ini, nasihat-nasihat mereka, papadah-papadah mereka itu kada akan bisa menembus kepada hati orang-orang yang mendengarnya. Cuma masuk telinga, keluar telinga sebelahnya. Nah, kemudian ulama yang kedua adalah ulama yang mengajarkan ilmunya kepada hamba Allah, yang mana mereka membimbing manusia kepada Allah. Lalu ulama ini menganggap bahwa itu merupakan kebaikan Allah kepada dirinya, sehingga mereka bisa mengajarkan ilmu. Kebaikan Allah kepada dirinya, sehingga mereka bisa membimbing manusia ke jalan Allah. Inilah ulama yang disebut ahlul hikmah. Nah, ulama-ulama yang ahlul fathi wal ma'rifah. Dia mengajarkan ilmunya siang malam tanpa susah payah, tanpa pamrih. Dan dia menganggap bahwa itu merupakan kebaikan Allah kepada diri mereka. Nah, bukan merupakan kebaikan dirinya terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. إذا ذكر العارف عباد الله تعالى ووعظهم سبق نور معرفته إلى قلوبهم، فصارت قلوبهم منورة قبل وصول التذكرة والموعظة إليهم مستعدة لقبولها. Apabila memberikan nasihat, mau'izah oleh orang yang makrifat kepada Allah, kepada hamba-hamba Allah, mendahului cahaya makrifat itu masuk ke dalam hati mereka hamba-hamba Allah itu. Jadi orang yang arif dengan Allah itu, sebelum mereka memberikan nasihat, cahaya makrifat yang ada dalam hati mereka sudah masuk terlebih dahulu ke dalam hati pendengarnya. Beluman lagi inya bapandir, tapi cahayanya sudah menembus kepada hati orang yang dipandirinya itu. Maka jadilah hati mereka terang. Hati mereka bercahaya sebelum sampai nasihat kepada mereka. Nah, belum sampai lagi nasihat yang diucapkannya, hati orang itu sudah bercahaya. Siap untuk menerima nasihat. فلما سمعوها, manakala mereka mendengar nasihat dari orang yang arif tadi, استقرت, maka nasihat itu tetap di hati mereka. Tetap di hati mereka. وتأثرت, berbekas. Nah, berbekas di hati mereka. ونهضت, dan bangkit hati mereka. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi itulah nasihat papadah yang diberikan oleh orang yang makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala akan berbekas di hati kita dan akan bangkit hati kita, bercita-cita untuk melakukan apa yang disampaikan oleh orang yang arif kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi. Misalnya ujar orang yang makrifat kepada Allah ini, dia memberikan nasihat, "Tinggalkanlah perbuatan judi." Di situ ada penjudi yang hadir. Nah, sejak mendengar itu hatinya bangkit, bercita-cita untuk meninggalkan judi sesudah ini. Nah, karena apa? Karena suara perkataan dari orang yang ma'rifat itu, nah, masuk ke dalam hatinya, berbekas. Disebabkan karena ada cahaya yang terlebih dahulu masuk ke dalam hatinya itu. Nah, lain halnya dengan nasihat-nasihat dari orang yang terdinding kepada Allah, maka nasihatnya kada akan masuk ke dalam hati. Nah, sampai di telinga, keluar lagi di telinga. Kenapa? Karena yang menyampaikan nasihat ini sendiri terhijab daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. ولذا ترى رجلا يذكر الناس بحدود الله ولو بكلام خفيف بلا تزيين ولا بليغ فيتأثر في قلوبهم. Oleh karena itu, engkau lihat ada seseorang yang mengingatkan kepada manusia dengan hukum-hukum Allah, walaupun dengan perkataan yang ringkas, perkataan yang biasa, perkataan yang tanpa dihiasi dengan sajak-sajak, perhiasan yang inting, berbekas di hati mereka. وليس ذلك إلا بسبب النور الذي لمع منه إلى قلوبهم. Dan tidak ada yang demikian itu melainkan sebab cahayanya yang memancar dari dia kepada hati-hati mereka itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kalau orang yang makrifat kepada Allah, itu dia memberikan nasihat kepada orang, walaupun perkataannya singkat, perkataannya sedikit, biasa, tapi masuk ke dalam hati mereka, berbekas. Nah, sebaliknya, perkataan-perkataan dari orang yang terhijab dari Allah, walaupun dihiasi dengan macam-macam perkataan, dihiasi kalimat-kalimat yang indah, tapi kada akan masuk ke hati mereka. Karena mereka sendiri terhijab dari Allah. Maka perkataannya pun gelap, nah, kada ada cahayanya. Para muhibbin rahimakumullah. Di dalam sebuah hikayat disebutkan Khalifah Harun Ar-Rasyid. Nah, khalifah mengundang para ulama di waktu itu. Di antara yang diundang itu ada Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu, salah seorang waliullah yang dikenal makrifat kepada Allah. Ujar Fudail bin Iyad, "Mana di sini nang ngarannya Harun Rasyid tu, ku kada tahu." Nah, jar urang tu khalifahnya. Nah, suruh pang ke sini. Sampaiakan khalifah itu ada salah seorang ulama mengiau pian supaya datang. Datang Harun Rasyid. Apa jar Harun? Apa mengiau ulun, apa pian? Nah, ikam kah jar sidin nang ngaran Harun Rasyid itu? Inggih. Pian kah, ikam kah nang jadi khalifah ini? Iya. Nah, hati-hati jar sidin. Engkau memegang satu amanat yang besar. Nah, pingsan Harun Rasyid mendengar kata-kata itu. Pingsan. Kalimatnya pindik. Engkau memegang beban yang berat. Khalifah, engkau membawa beban yang berat. Mendengar perkataan yang sedikit itu berbekas dalam hati Harun Rasyid sampai menangis, akhirnya pingsan. Kenapa? Karena perkataan itu keluar dari mulut orang yang makrifat kepada Allah, yang dia ucapkan dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sebelum berkata-kata, sudah ada cahaya yang keluar dari hatinya, masuk ke dalam hati Harunur Rasyid. Sehingga hati Harunur Rasyid terbuka untuk menerima nasihat itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. ولكن ربما لا ينفذ ذلك النور إلى جذر قلوبهم فلا يتأثر في قلوبهم. Tetapi kadang-kadang tidak tembus cahaya itu ke lubuk hati mereka, maka tidak berbekas itu nasihat dalam hati mereka. Orangnya yang menyampaikan ini padahal orang yang makrifat dengan Allah. Yang menyampaikan nasihat ini orang yang hatinya bercahaya. yang bisa memancarkan kepada hati orang-orang yang di hadapannya. Tetapi kadang-kadang cahaya dia ini kada bisa masuk ke dalam hati orang itu. Kada bisa masuk ke dalam hati orang itu. Nah, fa'lam anna sababa dzalik, ketahuilah bahwa sebab yang demikian, imma mautu qulubihim, ada kalanya mati hati orang yang dipandiri itu. Dipandiri ini orang mati. Kayapa haja orang ma'rifatnya kada akan tambus. Nah, nang dihadapi ini orang mati hati. Walaupun nang menyampaikan nasihat ini orang yang sedemikian kuat cahayanya, nah, kada akan tembus, kada akan berbekas. Kenapa? Karena yang di hadapannya ini, nah, mati hati mereka. Au maraduha bi anwa'il amrad, atau sakitnya hati orang itu dengan macam-macam penyakit. Nah, orang mati diminumi apa aja meluak. Susu, kupi, teh, banyu putih meluak orang mati. Kada usah orang mati, orang garing nang banyak penyakitnya sudah. Handak bubur kah? Kada. Disuapi meluak. Padahal bubur nyaman. Handak soto kah? Kada, meluak jua. Kenapa? Karena ini orang banyak penyakit di dalam dirinya. Nah, kaitu jua halnya manusia-manusia yang matinya, apa, hatinya itu mati, atau hatinya itu banyak macam-macam penyakit, nasihat apapun kada mempan. Dari siapapun kada mempan jua. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sayyidul arifin. Nabi ini penghulunya orang arif. Tidak ada cahaya yang mengalahkan cahaya Rasulullah. Tapi kada kawa menembus Abu Jahal. Abu Jahal itu bukan hanya dinasihati, diperingati, mukjizat dinampakkan kepada Abu Jahal. Tetap kada mampan. Kenapa sebabnya? Karena mati hati Abu Jahal itu. Nabi Musa bagaimana menghadapi Fir'aun? Hebatnya Nabi Musa, cahayanya, ma'rifatnya, kada bisa menembus hati Fir'aun karena matinya hati Fir'aun ini. Nah, demikian pula halnya dengan kita. Bagaimanapun nasihat bagusnya yang kita dengar, kalau hati kita ini sudah mati atau banyak penyakit macam-macam di dalam hati, nah, maka itu menyebabkan nasihat, cahaya kada akan masuk ke dalam hati kita itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Al-ma'siyatu kulluha turisu maradal qalbi. Maksiat itu seluruhnya menimbulkan penyakit hati. Nah, maksiat apapun maksiat itu menyebabkan sakit. Sakitnya itu hati. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata, "Syakautu ila Waqi'in su'a hifzi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi, wa akhbarani bi annal ilma nurun, wa nurullah la yahdi li 'asi." Jar Imam Syafi'i, aku mengadu kepada guruku yang namanya Waqi' tentang jahatnya hafalanku. Nang kada mau pahafalan. Beliau memberi petunjuk kepadaku, tinggalkan maksiat. Dan beliau menghabarkan kepadaku bahwa ilmu itu adalah cahaya, dan cahaya dari Allah itu tidak akan masuk kepada orang yang maksiat. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi ada dua kemungkinan kenapa seseorang itu tetap dalam keadaan gelap, tetap dalam keadaan jalan yang salah. Satu kemungkinan bahwa orang yang memberikan nasihat kepadanya ini orang yang terhijab dari Allah, atau bisa jua dia sendiri orang yang mati hatinya atau sakit hatinya sehingga kada bisa menerima nasihat dan cahaya daripada yang memberi nasihat itu. Nah, la siyamal kibru, apalagi kesombongan. Nah, maginnya. Nah, maginnya kalau orang itu ada sombongnya, Nah, ini macam apapun nasihat, dari siapapun nasihatnya, dari orang wali, dari orang apapun, kada akan mempan. Fir'aun kenapa kada menerima nasihat Nabi Musa? Karena kesombongannya. Namrud kenapa kada menerima nasihat Nabi Musa? Karena kesombongannya. Abu Jahal kada menerima nasihat Nabi kita karena kesombongannya. Padahal bukan hanya nasihat, macam-macam mukjizat diperlihatkan. Tetap kada bisa menerima. Kenapa? Karena ada kesombongan yang besar dalam hatinya. Nah, bila mana ada sombong ini dalam hati kita, ilmu macam apapun kada akan bisa masuk ke dalam kita, ke dalam hati kita ini. Macam apapun rincinya penjelasan, rincinya nasihat, bagusnya penyampaiannya, tapi karena ada kesombongan dalam hati, tabulik semuaan itu, tertutup. Macam butul atau cangkir nang betutup rapat, kaya apa ja ditumpahi kupi, susu, tetap kada mau masuk. Kenapa? Cangkirnya betutup. Nah, cangkirnya betutup. Itulah cangkir hati. Tutupannya ini adalah maksiat-maksiat yang membuat meluak. Nah, meluak cahaya, meluak nasihat, dan sebagainya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق." Ini Allah sudah menyatakan bahwa aku palingkan, nah, aku palingkan dari ayat-ayatku, dari ilmu-ilmu, apalagi daripada makrifat. Aku palingkan orang-orang yang bersifat sombong di muka bumi ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Dan pula yang menghijab datangnya cahaya ke dalam hati kita itu adalah ria. Nah, ria. Orang yang menuntut ilmu bukan karena Allah. Orang yang menuntut ilmu bukan karena Allah, ilmu kada akan mau masuk ke dalam hatinya. Orang yang hendak mencari kebaikan tapi bukan karena Allah. Orang yang hadir di majelis ilmu bukan karena Allah, ilmu kada akan bisa masuk ke dalam hatinya. Paling-paling liwat telinganya, keluar di telinganya. Imam Ghazali berkata, "طلبت العلم لغير الله، فأبى العلم إلا أن يكون لله." Aku dulu pernah menuntut ilmu kada karena Allah. Ilmu kada bisa masuk. Nah, kada bisa masuk. فأبى العلم إلا أن يكون لله, maka ilmu enggan masuk ke dalam hati kecuali hati itu ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi dengan demikian bahwa kita bisa mentafakur, bisa merenungi diri kita, banyaknya ilmu yang kita terima dari berbagai macam kitab, dari berbagai macam ulama. Nah, banyak yang belum kita amalkan, banyak yang belum kita terapkan dalam kehidupan kita. Nah, kemungkinan penyakitnya bisa dari kita. Nah, banyaknya maksiat yang kita perbuat, kesombongan yang ada dalam hati, menuntut ilmunya kada ikhlas, itulah penyebab kita kada bisa, kada kawa mengamalkan ilmu yang kita terima itu. Nah, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan hati kita seluas-luasnya untuk menerima cahaya ilmu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم.